See matkaseikluse punkt juhatab sind omadega sohu ja mitte niisama sohu, vaid selisohu. Ja see on üks sedasorti vägev koht, mis on eriline kahel põhjusel. Esiteks on see kõige vanem Ida-Eestis olev soo. Ja siin kõrval asuv Metsküla on koht, kus on kõige varem Eestis rauda sulatatud. Nii et tule käi siit läbi, siia on küll igavesti pikk ja mõnus tee. Aga see soo on üks sedasorti vägev soo, mille kõik soosõbrad peaksid oma kohustusliku kavasse võtma.